Það eru hákangar formulega komnir í sumarfrí. Þetta hljóta að vera mikil vonbrigði. Já, þetta er hundfullt að vera dottinn út og við ætluðum okkur miklu meira. Og hérna, og þessi leikur svona svolítið vonbrigði með enn leik. Við vildum gera miklu betur og einhvern veginn náðum ekki okkar sóknarleik, sérstaklega fyrirhálfleik. Háka hefur alls ekki verið lakara leið við Stjarnan í vetur. Hvað er það sem fór úrskýðis hérna í úrslitaleiknum? Við erum búin að eiga hörku viðureignir við þær í vetur og vinnum hérna síðasta deildarleikinn hérna á heimavelli. Og við missum tvo sterka leikmenn og hérna það skiptir máli og svo hérna svona eru ýmsir þættir svona kannski sem að skipta máli í þessu og hérna það hangir allt saman. Háka hefur kannski ekki mikið verið viðlóðandi úrslitakeppninni og svona áður, er þetta svona stress? Kannski í dag. Þetta er náttúrulega fyrsta skipti sem að Háka fer í úrslitakeppni kvenna og jú, það var öðruvísi spennustigi í dag heldur en til dæmis á fimmtudaginn. Og við áttum ágætis leik á fimmtudaginn og vorum eiginlega bara klaufar að kasta því frá okkur og hérna, þannig að það var svona pínu svekkelsi líka og jú, það var, þetta er náttúrulega ungir og óreyndir leikmenn sem að hérna, þetta fer bara reynslubankan, þetta er þessi fyrsta úrslit í kemni. Það er mitt, ef maður horfir á jákvæða hliðina, þetta er aldrei eitthvað til að byggja á. Já, við erum með ungt lið og mjög lága meðalaldur og það er bara halda áfram og það kemur annan tímabilið til þetta og það bara gerum við betur næst. Þá komum við róla á næsta ári. Já. Takk fyrir mig.